Мастер спорта международного класса, чемпион Азии, бронзовый призёр Кубка мира, бронзовый призёр чемпионата мира Арсалан Будажапов, Согто-Хангил. Его соперник, знаменитый наш борец из Бурятии, тренер-наставник, чемпион мира среди мастеров-ветеранов, неоднократный призёр, чемпион нашего турнира Базара Ринчино Батор Очирович Цыренов. Лично приглашается Бродягин Александр Цырендондопов. Бродягин Александр на месте. Цырендондопов Зоригто, вторично вызывайтесь. На ковёр номер 3. Готовится Рабданов Александр. Приготовиться Рабданов Александр. Цырендоржиев Дашинима. Гончигой Оюутал. Бэлигэй Сайхан, бэлдэжэ байгты. Победил Арсалан Будажапов, Согто-Хангил. Приглашается Александр Рабданов, Дашинима Цырендоржиев. Всё, здорово. Здесь так надо быть. Абгай. Тээ тэндэхэнь һуушаха гүт? Но. Бэлдэжэ байха Гончигой Оюутал, Хитад гүрэнэй, Бэлигэй Сайхан, Хитад гүрэнэй, бэлэн боложо байгты. Эдэ тамиршадай һүүлээр Ешиев Зориг, Цыжипов Балдан, бэлэн боложо байгты. Саня, терять нечего! Только вперёд! Саша, давай! Давай, давай! Именно. Первое предупреждение. Нэгэдэхи талмай дээрэмнай барилдаан боложол байна. Улаан-Шуудагтай Зүдхэли һайхан нютагай Дашанима Цырендоржиев, спортын мастер, Базар Ринчиногой абарга. Урдаһаань Гүнэй нютагай спортын мастер, Базар Ринчиногой Түнхэ дурасхаалай турнирай абарга Александр Раптанов хоёр барилдажал байна даа. Дүмэнүүд нэлээрээ бусахамнай баһа. Бэсэ соо хэды хүн жэбэд? Таба первый. Второйнь 10, третийнь 6. Боровицкда лэ. На ковре 3. Поединки между Цырендондопом Зоригто и Подягин Александром. Время истекло. А түрүүнэйнгээ Идёт обоюдный захват. Победительнүүдые юугээр яагаабта? Би губернаторай тон коммунада, губернаторай. Губернаторай благодарственное, почётное за все эти сенаторы, Заксобрание округа, спорт. Шүдэнэй бусахамнай баһа. Эндэ уулзахагүй юм даа. Эндэ. Хэлэ, дээрээ хэлэ, хоёр дээрээ. Сразу определять юм, что. Короче, тэдэ бараг тэн зогсоод байгаа. А энэ иишээ тээ там бажарна, через хэлэ, типа люди смотрят. Үгы, тиишээ хараад, наашаа хараад. Ой, урдань буушаад. Наанань гараад. Абгай. Минии урда буушаад. А, ещё наадан? Ага, наадан. Тэндээшье ноёд гараад, урдань буушаад, тэрэ треугольник хоёр гараад. Короче, эндээ буухам. Тиишээ, наашаа хараад. Да, да, да. Всегда так. А, отдельно. А, да. Победу одержал Зоригто Цырендондопов. На ковре 1 победу одержал Александр Раптанов, Гунэй.